Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Cék Burhán moidanottú hoóidde. Allah taala añára beggúnore sóiyi salamote raikké. Allah taala añárare moidanor hédmot gorábar onorar fuáñre. Acá gorí de ki onora zedún ahbab Arkan nombor wanor muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onorare yó sóiyi salamote raikké. Allah taala onorare yó mumikká sóiyi salamote rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbolla Allah taala onorare aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onora zano, onora óilde añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar bicí adoijja guruf, onora adoijja báiyain, dhakor báiyain. Te alhamdulillah, añára yó onorar muhábbot ín, onorar muhábbot endilla gaar mazé góli giyé goi de, kiyamot bór añára onorar dase ei muhábbot ín foórai no fariyum. Aziya onorar muhábbotor mazé óiyore, aziya mozlum koumor muhábbotor mazé foriyore, aziya añárattú Arkanor zominor mazé mehénnot gorá, kurbani diya. Hattá ki onora zano, eçé aái baade manúic cóhid ói giyé goi, yar baade ítarar bou bain de asé kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobú ham yiánore dóri táikki de ki Allah, onorar muhábbotor mazé. Incáallah, Allah taala de asé onorare, ó Allah, ki hoitam, onora Allar hondilla adoijja hoilé, zine moidanor mazé mehénnot gorér, tarálla ze sóab, onora górot tákiyore, femilir mazé tákiyore, duré tákiyore, onora zibá niki hédmot gorár. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا." Ze maincé Allar rastar mazé jihad gorédde, zanore hátor mazé loiyore, cáhadotor zera háibolla, cáhadotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, ínor hóbirgiri goijjé, ítarare saman muhaiya gorí diyé, ze honó cókole, ítaralla yó jihador borabor sóab. Onora Allah taala de asé, yíanor mazé onorare raikké de noné, Allah taala onorare mouka diyé. Incáallah, onora mumikká yó mehénnotore barái loi zaiyore, mehénnotore age loi zaiyore, ar de asé bicí mehénnot goríba buli acá gorír. Allah taala onorar juhudore kobul gorouk. Allah taala onorare mehénnot gorédde ínor bodolar mazé Uhudor faáror borabor ajor douk. Allah taala onorar loi razi ók. Tóile hás gorí zibá montú niki program aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir program. Acá gorí de ki onora zibá kurbani asé, ibá ala torin kurbani. Kiyólla hoi faro né? Onorar kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Zinolla bóliyore moille bela hísab kitab jonnot. Zine aziya bou fuain gór bari félaiyore, aziya Allar dinolla bóliyore, Ruáingga koumor hókolla bóliyore zan di féler, héndilla maincé háibo de ín Allar meheman ókkol. Etólla acá gorí de ki onora, alhamdulillah, age yó to onora bicí bicí diyó, ín añára de asé, añárar dilor mazé ín yad asé. Onora ze kurbani dór, ze mehénnot ín gorór, ín añárar sógor montú noné, añára beggín dekír. Incáallah dekír de ki, acá gorír de ki, e bosór onora mumikká, goto bosórottún aró e bosór mehénnot goríyore, aró mumikká mehénnotore barái loi zaiyore, onora kurbanir mazé hissá loiba buli acá gorír. Allah taala onorare jazaye háir dibo. Allah taala onorar háyat, sehet ar amodoniyotor mazé borkot dibo. Incáallah onora Allar dinore no búliba, onora mujahid báindore no búliba. Onora mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onora mozbut tákibo. Incáallah Allah taala añára beggúnore kiyamotor maçor mazé añárare ekku fúañti hácor goríbo, cúhadar fúañti, incáallah mujahid báindor fúañti. Tóile acá gorí de ki onora e bosóro, goto bosórottún aró mumikká bariyore zibá kurbanir mosala asé, ibár mazé mehénnot gorí zaiba buli. Allah taala onorar juhudore kobul gorouk. Allah taala de asé onorar mehénnotore zoriya banaiyore Arkanor zominor mazé Allah taala Islam edde musolmanor jhandare bulond gorí douk. Incáallah Allah taala onora de asé onorar cúkuriya añára no foraiyum, onora yó de asé añárar mehénnotor cúkuriya no foraiba buli acá gorír. Eddúlla hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.